imbag nga oras yo amin kakabsat ken gagayem da kayong kablads na dumdumeng ti naduma-duma nga paset ti lubong. Idanon mi manen kada kayo ti sermon study tinapalabas nga Domingo nga napauluan makita yun ito'y obey the call of God. Tungpalem ti awag ni Apo Dios. Ti nakaadawan detoy nga mensahe kakabsat nga obey the call of God. Ket naggapu ti pakasaritaan ti biyag ni Hosea. So nga nagbiro kak ti picture na ijay. Okay? Ti manggigan tayo nga pagrisukusan ti mensahe ket ti biyag ni Hosea ken ti pagilian ti Juda wenno Israel itan. Naisupsupadi detoy nga tao. Kaya ta detoy nga libro ta Biblia ket jay biyag ni Hosea ti nagrikusan ti mensahe ti nakaidumdumaan na wano nakaisupadyan na ket napno ti immoralidad. Pananglipot ken panagalawaaw ti asawa ni Hosea kagnagan ti Gomer. Nausar dito nga estilo nga panakaisurat ti libro ta pinanggep na nga yasping ti relasyon ni Hosea ti asawa na ti pakasaritaan ti Israel ken ti relasyon da ken ni Apo Dios. Napno ti confusion ti sosyedad ti Juda kadigidi nga panawen nga nakailadawanan ti biyag dagiti Israelitas nga nang talikod ti pamatida ti Dios ti Israel. Ti Dios ti Israel, of course, isu tinangisalakan kadakwada manipod ti panakadipeng jay Ehipto ti narigat nga panagbiag ti panakayaw awanda ijay disyerto ti upatapulo atawen ken ti panang sakupda ti naikariya daga babaen ti puwersa ni Apo Dios. Gamitan ket sinurot dameten dagiti Diyos dagiti Midyanita, Amorita, ken atong sabsabali pay nga itas, ken dagiti tattao nga imuna idi nga agnanaen. So, intay man kita ni tata dito iti outline. Aya, dayjay sermon idi Domingo. So bale nagkatlo dito yung mensahe kakabsat nga mangrugi ti background ni Hosea ken ti Juda sa ti may kadwa nga paset dayjay mensahe ket dayjay in waragawag ni Hosea agsubli tayo kana po Dios dayjay ti mensahe na kadigiti Israelitas ket addan duwa nga rason nga ited ko nga ilawlawag no sapay nga agsubli tayo ken ni Apo Dios. And then kamawdyanan na jay resulta ti panagsubli tayo ken Apo Dios. Addan to upat nga mapasamak nga ilawlawag ko kada kayo. Kalpasan dayjay nga panakaidasar mi kada kayo ti sermon outline kakabsat. Idanong mimot kada kayo itata tapnon makabalin nyo ti makipartisipar kada kami. Dagito man kakabsat nga makita yung itata dagito upat nga saludsuden dito yung sermon ken Bible study tayo. Malagip yung kakabsat di impakamok kada kayo nga tipanggap na dito yung JRM Ilocano Sermon ken Bible Study ket iruwam tayo kuma ti umuna agsursuro nga dumngeg and then may kadwa agsursuro tayo nga mangilista kadagiti manggagan tayo nga bersikulo
And then may katlo, dagijay bersikulo nga na ilista tayo, homework tayo nga adalan no anat kayat nga sabon. And then ti may katlo ket adalan tayo kakabsat no anya tinaawatam kadayjay. Ket lumaaramid no amin dagitoy kakabsat. Ket nailistam dayjay naawatam uno na adal mo ti sermon, detoy ti kapapatgan. Dagijay addang nga aramidem tapno may aplikar mo dagitoy na adal mo manipud jay sermon. So may imagine mo kakabsat, no maaramid mo detoy kasla ti sasaw ni Apo Dios amang ngagam timang tubay tabiyag mo. Kasla la no kumampinta nga asul ti insarita jay Biblia kadeta nga Domingo ket nasurot mo no anyat maadal mo ket iaplikar mo at the color nga blue nga may inayong kang ka. Intun sumaruno man na Domingo no red at danto man may pulagid kang ka nga red. So ti pagbanagan na no may ruwam ka kadeto nga isursurong may kakabsat. Deto biyag tayo ket makuluran wenno matubay wenno mapurma in accordance with the word of God. So itata daggan tayo mga rod itata detoy umuna nga sa ngaili tayo nga ni Rosalinda Wicks. Imbang nga daw yo amin apo siyak ni Ros Wicks ket kaya ako nga i-share kanya yo no anya tinaadal ko idi Domingo jay sermon ni Pastor Mark nga kunada an-anun tayo nga agsurutan di tawag ni Apo Dios kanya tayo. One, ti kunana indi Ros ket ko obeying the call of God. Okay, yeah. So para ti impormasyon dagiti dumdumngeg nga kablad tayo gagayem tayo ti Facebook ken kakabagyan ni Ros ti asawa ni Frank. So the committee regular nga mangbukal ti Ilocano Discipleship Group ket napamidinengeg jay sermon idi Domingo nga napauluan ti obeying the call of God ket saggaysa nga miyembro kadeto ya grupo itadda dagijay kapampanunutan da nga isut aramiden ni tatta ni Ros. Okay, go ahead. Okay. Kanda jay verse nga in ni Pastor Mark kanyami about the book of Hosea 6 verse 1 to 8. Di kadetay DJ ngamin ti general nga text na jay kapitulo 6 mangrugi ti 1 to 6. So jay tinangalam ti napili mitata nga i-share. Okay? So, the J verse nga napili kat the J Hosea 6 verse 6. Kat kunana so nga barada basaak lang in English. Okay. I will judge you because I want you to love in the right way. I do not want your sacrifice of animals. I want my people to know me. I do not want them to bring sacrifice. So dagiti ko na ni Apo Dios kanya tayo. So kanyak mo ti panaibagak at mix mo ti Tagalog. Wan gayam nalipatak nga imbaga kadagiti agdengdeng nga ni Ros kombinasyon nga Ilocano ti puon na nga di makerje Davao ti pagsalita na di kad Bisaya ken Tagalog. So nayasawa ti Amerikano di ka taglalaok saksak sinagol. So okay lang no ana ti pakay-express sam jay kapamanunutan nga ilawlawag mo. So ti ikunanad toy nga kunana ke ni Apo Dios hinukma kaya nang hukman tayo nga gamitin tayo di jay ayat nga intindahan niya tayo jay tamang pamamaraan na kunada. Okay. Na DJ pag-ibig na sa pamamagitan ng pagsuko natin sa ating mga kasalanan at bumalik tayo sa Kanya. Yung nawawala ng landas
na yung mga backslider, yun ang gusto ng Panginoon na bumalik tayo sa Kanya. At ayaw niya yung magamundong pag-ibig. Yun bang tayo ninaranas na yung mga ang mga gusto natin dito sa mundo. Yun ang ayaw ni Lord. At ang gusto niya ay yung ating relasyon sa Kanya ay dapat nating be strong, ako na natin English, nga magiging malapit tayo sa Kanya. Yun ang sinabi niya. At ang relasyon natin, katulad ng relasyon ng husband and wife, dahil tayo ay groom ni Lord dito sa mundo. So, si God ay very patient siya o pasensyoso siya. Kahit ilang beses tayong gumawa ng kasalanan, pag bumalik tayo at magsisi, siya ay open arm na tanggapin tayo. Kinapunura, data ibagbagan ni Rosita kakabsat. Mayasping kaday jay relasyon ni Hosea jay asawa ng Alawaaw. At DJ napiling mensahe tayo itata, impakita ng ni Hosea ket Alawaaw di asawa na pinasubli, nagtalaw, pinasubli na, ket DJ nga Hosea ket inyasping nangamin ti relasyon ni Apo Dios kada tayo nga Alawaaw tayo. So DJ ti iyan ti gist DJ nga Hosea Rose nga DJ ko na nga mapagpasensya nga no agsubli tayo agbabawi, pasublin na tayo. So bale DJ ti nagtarayan jay sermon. Sige ituloy mo ta intay man denggen jay aplikasyon mo to ito no malpas ka dito eh. Okay. Kung kuna na niya, sige lang, DJ may isa nga kahit DJ, humble tayo, mapagkumbaba kung sa Tagalog. Kung dapat tayong humingi sa ating kasalanan na may pagpakumbaba sa Panginoon. Yun nga ang sabi ni Pastor, yan ang mga ginawa ni Hosea sa buhay niya na naging mapagpatawad siya sa lahat ng kasalanan na ginawa ng asawa niyang si Gomer. Okay. Na kahit ilang bisis na may ginawang kasalanan, ngunit siya ay mapagpatawad at mapasensyoso sa kanyang asawa. Yun ang nakuha ko sa ang naparalan ko sa verse nga in-share mo. Here's Frank Wicks. Hi everybody. I'm glad to be able to share with you again from the sermon, Our Spiritual Trajectory, Obey the Call of God. And the first question was, what particular verse did you like from the sermon? The verses I like from the sermon, Obey the Call of God, are from Hosea 6:1 and Hosea 6:3a. Come, let us return to the Lord. He has torn us to pieces, but will heal us. He has injured us, but will bind up our wounds. Let us acknowledge the Lord. Let us press on to acknowledge Him. And the question 2, what did you understand from it, or how did it speak to you? Well, I understand from this verse that we all, including a nation like Israel, fall short of the glory of God and can drift away from Him. This spoke to me in that although I had accepted Jesus as my Savior when I was a teenager and had followed Him all my life, I had sinned greatly and was brought back to Him by His grace and forgiveness, and He healed me and binded up my wounds and my sins. Therefore, I acknowledge Him and continue to acknowledge Him as who He is, the one true living God who created us to worship Him. And question 3, what did you learn from the sermon on raising the bar? We're always wanting to raise the bar and grow in the Lord. Yeah. I learned from the sermon, raising the bar, that you can't raise the bar unless you obey the call of God, which includes the most important first step. Humble yourself and ask forgiveness. Repent for your sins, like in the verses again of Hosea 6:1 and Hosea 6:3a.
Let us come to the Lord. Let us acknowledge the Lord. And it's true, as I have experienced that after repentance, the following happens, as Pastor Mark had shared. There's reconciliation, a new relationship with God. There's restoration, forgiveness, and healing. There's revival in yourself and recovery from the past. And the last question was, what specific step or steps do you plan to take to apply them to your life? Well, I plan to daily be conscientious of the needs to humble myself before God and flee from the temptations and sins of the world. To know that He is there all the time to restore me and forgive me so I may walk in His ways. To obey the call of God, I must follow what He says, and I will find out what He says for me to do by prayer and reading the Word of God, the Bible. All praise and thanks to our Lord Jesus Christ. Wow. Ket dito yung matitata nga mga gantayo ni Sister Nita. Pili mi nga duwa ken lipat daytoy. Saan ngamin nga agbalin may mesa lang ti mangsurot ka daytoy. Hosea chapter 1 verse 2. When the Lord began to speak by Hosea, the Lord said to Hosea, "Go, take yourself a wife of harlotry and children of harlotry, for the land has committed great harlotry by departing from the Lord." Take note you, Jai, the Lord said to Hosea, "Go take yourself a wife of harlotry." At kanayon na a verse, Jai, Hosea chapter 3, verse 1 to 3. Then the Lord said to me, "Go again, love a woman who is loved by a lover and is committing adultery. Just like the love of the Lord for the children of Israel who look to other gods and love the raisin cakes of pagans. So I bought her for myself for 15 shekels of silver and 1.5 homers of barley. And I said to her, you shall stay with me many days, and should not play the harlot, nor shall you have a man, so too will I be toward you." Sa dedicat kinunana, the Lord said to me, "Go again. Napan na sinaka nga ginatang di alawaaw nga asawa na, tapno apunen naman ang ketagtal na. You shall stay with me many days. You should not play the harlot, nor just to have a man, so too will I be toward you." Dito nga versikulos, makita tayo ti karakter ni Hosea nga mabalin tayo atuladen. Umuna, natulnog ni Hosea kin Apo Dios. Nagtulnog nga nangasawa kadijay dakes nga babae. Di verse 1 to 2, inulit naman ang tinagtungpal di Hosea chapter 3, 1 to 3. Nga napan na sinaka di nakagarot nga asawa na, asimurot manen ti sabali. Laglagi pintay kadi, kumanga agda na nga to nga panggep ni Apo Diyos kadeto nga imparamid na ken Hosea. Managibtor ken pasensyoso a tao ni Hosea. Naanusan na ti amin nga linakam na nga panaka ibabain gapu ti aramid ti asawa na. Hopeful and looking ti outlook ni Hosea. Iso nga saan nga nagkitakit, nga nangited, ti sabali manen nga tsansa kin ni Gomer, tinamin adu nga daras. Kasano ti panagiaplikar ko kadagitoy? Ipakita kinapo Diyos, agramang pa'y kinipat, ti panagyamang ko nga na ikanak ti asawa, nga makaammu kinapo Diyos. Isong nga karigatak met nga adalen amin nga isuro na nga aramidek tapnong makatulong nga kadete ministry mi.
Can you imagine nga napadasak nga inaramid dito yan? Nagsala at the Illinois ti interpretative dancing nga Amazing Grace. Sala ti agsursuro, dating impangkulatan ti panunot ko nga para ken Apo Diyos. Nupayjak na laing nga sumasao, napadasak ti nagtestimonya, ti imbag nga Apo Diyos kadagiti simsimbaan na pakaawisan mi dito Hawaii, mainland ken jay Pilipinas. Sa manen, dagitoy kadeti sermon study, makipagsauak manen ti sangwanan ti kamera. May ikadwa ket an-anusak nga awaten digti pagkurangan ni Pat. Pati, payen, digti basbasol mi, idi awang kampay ken Apo Diyos. Yung ipanggep ti panagibtur kastilinak ni Hosea, awang met nga ta ti dakkel nga issues nga ibturak. Yung kasapulak ti mangyadjust ti bagik ti gagangay ni Pat. Ni Pat ket updated una ti technology, ket jak makamakam. Kasla sekretarya na di iPhone, sa nga lukwan bilinin na, Siri, search this topic. What's my latest message? Call this. Isulat daldala na pati panagturog na. Kasla kanayon nga agis eskwela ni Pat. Saan nga agsardeng nga mga dal, ti babbaro abambanag, deti video editing ti madama. Detalyado ken eksakto ti kayat ni Pat. Ket ti karigat ko ket ekspektarin na sumurtak ken kuana amin kadagitoy. Ikararag ko nga masursurop ko met ni Pat ti anos ken pasensya ni Hosea. No jak makasurot ti ekspektasyon na. Gapu sa limitado met ti kabaelak ket bumaket met dataon. Ala bakit sikat makamun na mangpakpakawang kanyat. Kalpasan data panakangag ko kadagijay obserbasyon mo kanyat. Agraman pa dagijay planom nga ramiden. Soryakan ka, ti panaka-stress mo nga mangkumkumpas kanya. Well, tila liwliwatan na kat di kito ibturan ta nga pagpadakat. Awan pa'y pingir jay linakab ni Hosea kaday di asawa na nga ni Gomer. Ngayon, kakabsat, kidding aside, seryoso dito yung isarita kada kayo. Amuyo, saan nga ang angaw ti relasyon ti asawa? At the issues nga bagbagkaten ti tumunggal maysa kada tayo nga couples na duma-duma ti porma ti problema ti tumunggal maysa. Impalubos ko nga na-discuss ti pudpudno nga padas mi ken nita bilang agasawa. Tapnon may ramang kayo nga mangikararag kada kami. Ken at the same time makipagadal meten kada kami bayat ti proseso nga usaren mi dagiti adal ti Biblia nga mangbalbaliw kada kami. Amo yung kakabsat ti relasyon mi ken nita saan nga perpekto. Ngem usarek na pangipaneknek ken panangidaydayaw ken ni Apo Dios ti panakabalin na nga namagtalina ti dua nga tao nga si asawa pay laeng tuneg ti 53 years itan. Napagtalinaed na ti dua nga tao nga agkabaliktad ti amin nga estilo gagangay ken kapampanunutan da. Ngem madaydayaw ti Apo ta ti kumon nga pamati mi ken ni Apo Jesus tinangigalot wenno namagkayamet kada kami nga agkuyog kuma babayan ti panarabay ni Apo Dios aginggan na tungpal biag. Kakabsat no anya ti bersyon wenno klase ti problema nga sagsagabaen yung agasawa.
Kayat ko nga adalen tayo kuma, ken tuladin tayo kuma, detoy karakter ni Hosea, tapnon agnanayon, wano tapnon agnayon kunak kuma, ti marriage tayo amin. So, digito'y man, tinaadal tayo. Okay? Digito'y tinaadal tayo, ken ni Hosea, nga numabaling kuma, tuladin tayo. Okay? Umuna, Jay kinatulnog ni Hosea. Matandaan niyo, tungpalan natin uray anya nga imbilin ni Apo Diyos ken kuana. Ket mabali na dinakad pilpilosopuan kamsat. No damagam kanyak no anat tungpalan tayo nga bilin na kengka nga addan ta Biblia. Gaputa ti pinulusupo nga sa ukat dinakmat na kasarita na Apo Diyos nga kasken Hosea. Ngam kahit kung ay baga nga danay bilan na ni Apo Diyos kada tayo nga data Biblia. So umuna, di ka umadadayon ni tatadang gamamin da gizoy. Okay. Ipateg ken ayatem ti asawam gapu ta parte ti plano ni Apo Diyos nga nagasawa kayo. Nadal mi kanita ti several marriage encounters nga nagat-attend mi, okay? Nga naka-attendar kami ti Catholic nga marriage encounter, naka-attendar kami ti Christian nga marriage encounter, kat daytoy tinadal mi. Kat kapsat patsyem ko wa. Kunana, ti asawam ket sagot wenno regalo ni Apo Diyos kengka. Okay? Kasat arig na DJ napasamak ni Hosea, imbaga na nga isut asawaan. Okay? At tipag ko na kadetoy ni Apo Diyos ket perfecto nga Diyos san nang ipalubos nga nagkamali nga pinalubusan na kayo nga agasawa no awan je plano na. Okay? Kaya may kadwa nga adda nga bilin ta Biblia nga surutan tayo nga kas ka ni Hosea no tungpal ka ti bilin ni Apo Diyos. Saan mo nga mabalin nga isina ta asawam uray no agpapaano. Malaksid no deta asawam ket dakdakas ngem ni Gomer asawa ni Hosea ngem kakabsat joke lang deta awanti na dakdak sa babae ng ni Gomer. Okay, timay kadwa nga adalan tayo, dijay. Adalan tayo, sursuruan tayo, jay panagibtor ken kinapasensyoso ni Hosea. Tangamin, uray no Kristiyano tayo na makunakit adu nga panubok ti biyag ti mapadasan tayo. Kaya, gaputa parte ti panang tubay ni Apo Diyos kada tayo. Digijay nga pagnaan tayo. Tapnon, may ilintag na deto'y karakter tayo. Ta atingir. Nga talaga nawan ni Apo Diyos atingir kilo. Okay? Iso nga laglagipan nyo. Laglagipan tayo. Timay sa nga naadal tayo tinapalabas nga sermon nga masapol nga balbaliwan tayo ti panirigan tayo. Malagipyo di example ti 6 ken 9 kabaliktad. Di panagkita ni Mrs. ket 6, di panagkita ni Mr. ket 9. Ket no dayjay 6 ken 9 ti nakaipukusan niyo katag pinapati kayo awang pagpatinggan niyo kakapsa. So nga itangad mo ti panagkita. Tapno saan nga deta 6 ken 9 nga makita yung agasawa ipagpinapat siya niyo. Okay? So deta ti managibtor ken pasensya. And then ti may katlo nga naadal ko maadal tayo ken ni Hosea. Iso DJ hopeful amunat mangnamnama and then positive ti outlook na. Kasanuhan na positive ti outlook na kita nyo dito. Saan nga naibusan tinamnama nga balbaliw ito matlaing ni Gomer nga asawa na gapo ta
laglagipan ni Hosea nga ni Apo Dios tinangited ya asawa na. So kasta kumamet ti kina hopeful tayo. Tay kunak itahin sa nagkamali ni Apo Dios idinted na deta asawa. Uray no gusing, uray no anat makitam kinadakes ti kagangay na. Okay? At least ti bagam uray no kastoy ti asawa nasaysaya at pailaan ngam ni Gomer. Di nga mi? Okay. Iso nga, kapsat. Awan may bagak, no di agibtur tayo. Okay? Ken, laglagi pa niyo, di kay mat ilunlunod nga matay lako mga ruden. Moyad na nagipulong kaniya nga ilunlunod ti asawa na kanon. Okay? Iklaro kan nga ninita dayjay. Okay. Saan nga nalaka nga suruten dagitoy kakabsat ngem kas kuna jay Pilipos 4:13. I can do all things through Christ who give me strength. So dayjay kabalak nga ramiden ti amin may baklay ko amin may tured ko amin na saem an anusak amin babaen ti pigsa nga ited ni Apo Jesus kanya. Ang kasanungarod kakabsat, kasanungarod nga may turid mo dagitoy nukas pagarigan ta sika nga mismo ket di kami at amam mo ni Apo Jesus. So deta nga masapul nga awaten tayo ni Apo Jesus nga kas Dios mangisalakan ken manupot. Okay, dayjay ti naadal ko no siyak ti damagam ken panang summarize ko kadayjay imbaga ni Nita ta agpada kami nga rod nga nangadal kadayjay. Okay kakabsat, dito yung magtibuk-bukod ko nga naadal nga i-share ko kada kayo kaputa umatid dugman dito yung sarsaritan. Okay? Dito. So dito iti naadal ko kakabsat ta dayjay pakasaritaan ni Hosea imparipirit na kanyak no kasano ti kinauneg ken kinaadalem dayjay no sarko jay kinaadalem ti panagayat ni Apo Dios kada tayo. So nang nangaganyo jay pagsasawon nalaka nga ayatem tay sexy nga babae kabutan na pintas nalaka nga ayatem detay baknang nga lakay gaputa baknang nalaka nga ayatem dagitay banag nga makaipaay keng ka ti pakaimasam pakanam-ayam pakabsugam ngem detoy panagayat ni Apo Dios kada tayo ket nay dumduma gaputa da kakuyog na nga ut-ut. May imagine nyo dayjay ut-ut ni Gomer mangkitat bayang gudang nga asawa na jay ut-ut ni Apo Dios amang kita kadayjay alawaaw nga Israelita nga agballi-ballikid ti pamati na nga kastatay umat ita. Okay? So, kunana jay Biblia nga nga impakita ti Dios ti panagayat na kada tayo idi man nagbasol tayo pailaen natay ni Kristo para kada tayo. Di tayo pa'y amam mo ni Apo Diyos. Di tayo pa'y nakaaramid ti limos, di tayo pa'y nakaaramid ti nasayaat, ngam inayat na tayo ngay muna. So may imagine mo no kasanot pan nakasakit ti riknana no kasday ti panagayat na sakan tupay lang agrukbab kadagiti Diyos. So kadeto'y kakabsat kat naipaadal na kanyak dayjay naununag nga kay papanan ti Juan 3:16. Ta ijay Juan 3:16 kakabsat. Kunana gaputi na palaos nga panagayat ti Dios ti lubong. So dayjay parte nga jay phrase nga napalaos sa panagayat isut naadal ko ti naununag itata nga kay papanan na. Dato'y kakabsat. Kasapulan ngayad adumi kenita ti agkarara babaen ti panangkisay mi ti panagbuya mi ti TV kan purely nga social media. Agsikig akong kadyak mabasa dayjay monitor ko. Okay. Then may kadwa.
Yad adumi kanita ti agpinasensya tapno saan nga mamulitan ti trabaho mi no diskutir kami bayad panagaramid mit video. Ngayon, relax kami at tatay ko na niya po Diyos ti makamong masapol nga bantayam mi ti bagbagimi ta manglibat ta ni Satanas. And then mangnayong kami ti barong 5 to 10 minutes devotional tapno adupay ti madanon dagiti sasao ni Apo Dios. So nga adamat action plan kakid daw mi kada kayo Apo. No magustuhan nyo ito, dagito ita babada akat i-like you mat, i-post you mat, kan i-share you mat. And then yan adok kaya practice ti video editing tapnon makarami da kadigiti na pimpintas nga presentation tapnon umad adu ti tao magbuya ken mangi-share dagiti i-share mi nga video. Kakabsat dagitoy ket plano kunana ta Biblia nga ti plano addat yan ti puso ti tao ngem ti final nga addang ket ni Apo Dios ti akiniggen. So nga detoy no ipalubos ni Apo Dios kayat ko asawan dagitoy ti panggep mi karamide. Agyaman kami ti panagdengegyo ket ni Apo Dios ti pangbendisyon kadatayo amin.